Kardom Karbi Anglong arat, lapen pini Karbi Anglong arat aphan kethan kangtung lapen pachini kangtung abangke penang ingdeng 51 KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje pini pen pangcheng pontanglo. Laso aphuthak neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kethan kangtung lapen pachini kangtung alam abangke so-arloso atum abang kedunji ning hang ta haiji, sitame dunji pusitame api apo atum along lapen ate atum along lapen a-ik atum along lahai abangsi padun long nangji. Ajirpo jirpi atum along abangke nanglitum kapadun abang ahukum pipedet nangji. Kali pulote hem pen barphlot pulote hadak keklemdunji, kopipine kedamji konat lone hem pen tame api apo atum abang thekdun longlelo. Lasi nanglitum so-arlo aphan abangke hem kepado kenangsot lapen dunji pusitame a-ik atum along, ani atum along, apei apo atum along lahai abangsi padun longchot nangji. Lasi jirpo jirpi pusitame non ahut ke kachiri kenangsot. Lasi hadak ke Karbi Anglong adang thebi amonit si kachetongji. Lasi armu tame pini an dopo lapen kaprek kaprek akhei atum tame do tahai nangkelang doji aphan. Lapen India along tame pini an state dolo, lasi state kaprek kaprek pen tame nanglangdunji. Lasi ajahak atum ke mesenpo lapen ajahak atum ke khei atum dopo. Lasi ilitum kachiri abang kenangsot. Lasi hem pen tame api apo atum abang tame ahukum pipedet nangji kedunji aphan. Lapen dunji pusitame api apo lapen a-ik lapen ani atum along ason abang dun ta chok. Lapen ate atum along ason dun ta chok. Lasi so-arlo atum abang kachiri kenangsot lapen sopinso atum tame pini an arta kave atum doji. Lasi lahai atum tame kangbo phai abang dokok tahai. Lasi ilitum Karbi hian atum along ingbo chok pen theklonglok poti lake mesenji. Sitame komatne bang akhei pangthek thekthe atum jongsi dunji pulote ilitum keridun abang sungkrungji lapen kelong tame sungkrungji. Lasi Karbi hian Karbi akhei poti ilitum kanghon kachinso pen bikok tahaiji. Sitame ili Karbi atum ke Karbi Anglong pen angtan le keparlote Assamese alam thekthe si ke-ong lang lapen Hindi alam thekthe si ke-ong lang lapen English alam tame thekthe si ke-ong lang. Lasi ilitum ke methang Karbi alam thekchot anvetlang. Lasi sopinso atum tame sopinso pu amatsi hem pen padunji abangke ilitum chokche. Lasi arta tame lang nangji Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kachonari kangtung abangke lapu henlo. Lasi ingdeng 51 KYF abangke pini pen cheng pontanglo. Lasi so-arlo aphan neli ahin pen ning kebidam athe dokoklo. Lasi hem pen tame api apo atum a-ik atum abang kedunji ahukum pipedet nangji. Dunji pusitame mesen sen rong pen kedun lahai abangke chokthu daji. Sitame komatne heloving heloving ajirpo jirpi pen kedunji pulote hem pen tame kamatha prekdak lapen ining biri ason dokokji. Lasi so-arlo atum aphan abangke isi honthe meme ason dokokji. Athema hem pen barphlotlo pulote hadak kopitong keklem pone, kopitong kecho pone lapen konat tong atum kedam pone lahai abang tame matha meme lapen kamatha parsik meme. Lasi so-arlo aphan abangke api apo atum a-ik atum hem pen kapadun longji aphan ahukum pipedet nangji. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kapachini abangke lapu anvetlo. Lasi non KYF ingdeng 51 laso aphuthak si neli Karbi Anglong arat aphan than pachinilo. Lasi arni kaprek le song thune pini lapu anvetlo. Kardom.